Okay, make ndibulise ndidumelise endibingelele ndithi sanibonani so mandike ndithi qaba ndehla amahlongwana nje ndithi mna ngokunokwam, me as I am. I'm not here to change the world, even to teach the world, but I'm here to tell the world. So nokuthi ukuthi mawuxelela ilizwe, yabona, mawuxelela ilizwe uxelela ngoba ulixelela, kodwa usubulixelela ngelo hlobo olixelela ngalo, futhi ungadebate, kungekho debate oyenzayo, kodwa usube uxelela ngaloo ndlela oxelela ngayo. So uxelelwa akuyi ngokwe-age, akuna age restriction. Mawufuneka uxelelwe, funeka uxelelwe noba uxelelwe ngumuntu ongakanani, kodwa yamkelwa ubuyaxelela. So ungangamameli okanye ungamnaki lo muntu okuxelela loo nto akuxelela yona, kodwa kukho eliqhalo okanye lentetho ethi isala kutyelwa sibona. Sentsho ungangavumi okanye ungamkeli kuba loo nto oyixelelayo isuka kumntu ongaphantsi kunawe okanye ongezantsi kunawe, kodwa ikho lentetho ethi isala kutyelwa sibona ngomopho, okanye iqhalo, noba liqhalo noba liqhalo, kodwa isala kutyelwa sibona ngomopho. Otsho ukuthi yonke into ethethwayo okanye oyixelelayo uboyithathela ingqalelo yakuba isala kutyelwa sibona ngomopho. Uyawuthi akwaba kube sekwabakile, kube sekunjalo, kanti uye wangamameli kuthiwa suyenza into ethile okanye yenza into ethile okanye uyenze ngolu hlobo. So mawungakwazi kumamela uye ubone sekwenzeka. That's why kuthiwa bathi mabe kukhalala abantu bathi isala kutyelwa sibona ngomopho. Bazeke bekhalala abantu babesebethi isala kutyelwa sibona ngomopho kuba baba kwacebisa, awucebiseki baze bathi isala kutyelwa sibona ngomopho. Sithi anga wonke ubani angayithathela ingqalelo into ayixelelwayo nayishunyayelwayo okanye buyayishunyayelwa, kodwa isala kutyelwa sibona ngomopho. So be safe and protected by God bless you.